Selamat pagi kamu pemanis mimpi. Entah sampai kapan kamu hanya menjadi gula dalam mimpiku. Teruntuk mentari pagiku yang sempurna. Kamu. Mungkin saja kau mengenalku sebagai orang yang selalu tersenyum dan seolah tak punya masalah dalam hidup. Tapi asal kau tahu, mulut ini tak berhenti berdoa, memohon setiap hari agar Tuhan selalu menguatkan hatiku. Seberat apapun masalahmu, jangan pernah mengeluh, apalagi ditimbang. Tidak akan laku. Kamu sudah melakukan yang terbaik. Kamu juga sudah mengusahakan yang terbaik. Jika nanti pada akhirnya yang kamu dapati bukan yang kamu ingini, yakinlah bahwa itu yang terbaik bagimu. Sebab Tuhan lebih paham mana yang baik untukmu. Maka kamu harus tetap bersyukur bagaimanapun hasil yang kamu terima. Tidak semua mimpi dan harapan akan terwujud sesuai dengan keinginan kita. Tapi di balik itu semua, masih ada kenyataan yang lebih indah yang sudah direncanakan oleh Allah. Selamat pagi kamu. Kamu jangan senyum. Senyummu dingin, sedingin ubin toilet. Jangan menilai seseorang dari apa yang orang lain lihat, orang lain dengar, dan orang lain katakan. Karena penilaian setiap orang tidak selalu sama. Seseorang yang tidak tahu rasa sakit tidak akan tahu seperti apa keindahan di depan itu. Mencintaimu adalah sakit hati yang disengaja. Jika kamu cari yang sempurna, aku mundur. Tapi jika kamu cari nasi goreng, aku titip ya. Apapun akan kumaafkan, kecuali perselingkuhan. Saat berada di titik lelah, hal yang paling menyenangkan adalah menyerah. Namun lebih baik sakit sekarang karena gagal daripada menyesal karena tak pernah mencoba.